السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، صلى الله عليه وسلم. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur kita kepada Allah atas nikmat iman dan Islam yang Allah berikan, serta salawat dan salam kita mintakan pada Allah, semoga senantiasa tercurah untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pada subuh kali ini kita dapat melanjutkan kembali pengajian kita, yaitu tentang tazkiyatun nafs, itu pensucian jiwa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita termasuk orang yang beruntung, yaitu dengan mensucikan jiwa. Karena dalam tubuh kita ini ada satu segumpal daging. Apabila segumpal daging itu baik, maka yang lain akan ikut baik. Tapi apabila segumpal daging itu busuk, maka yang lain juga busuk. ألا وهي القلب. Ketahuilah, itulah hati. Kalau hati sudah baik, Bapak Ibu, maka mata kita ini melihat sesuatu akan jadi baik. Dan telinga suka mendengar yang baik. Dan anggota tubuh suka bergerak kepada yang baik. Dan pikiran pun jadi baik. Tapi kalau hati yang sudah busuk, maka mata ni apapun yang ditengok, jelek juga semuanya. Pikiran ini elokna di urang, buruak aja cek. Dan suka kepada yang buruk-buruk. Itu hati. Nah, dalam ketika kita menyampaikan agama, kita mendakwahkan agama, baik kepada orang lain, kepada saudara, kepada teman-teman, terkadang sering muncul perasaan ketika berdakwah itu rasa sakit hati atau marah ketiko manyampaian agamo. Ketiko disampaian agamo ko, ujuang-ujuangnyo berang. Adakah begitu? Ada. Maksudnyo kesal. Ketiko urang ndak manarimo awak, ati lah sakik salai. Kan ado awak maraso bando itu. Atau mancaliak urang tu lah bangih salai. Kanak kah disampaian agamo ko ndak muahnyo, atau malawannyo, tu ati awak lah sakik sen caliaknyo, atau lah berang-berang salai. Atau ka kawan bando itu jo. Atau kepada umat secara umum bando itu jo. Dan ini masalah. Ndak untuk urang doh. Untuk hati awak sendiri. Seharusnyo ketiko berdakwah, awak ko tambah elok. Tapi baa kok ketiko awak manyampaian agamo ko, ati awak tambah buruak dinyo, tambah sakik ati awak. Berarti ada yang salah. Mako kito caliak bagaimana yaitu dainya para umat ini, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifat beliau dalam berdakwah. Sahinggo katiko awak berdakwah, awak ko tambah elok. Ndak namuah urang nan awak tambah elok. Ini sifat. Ado urang satalahnyo baraja agamo, tambah tinggi ilimunyo, tambah bangih urang ka inyo. Saharusnyo tambah baagamo, tambah sayang urang ka awak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memang orang marah kepada beliau. Tetapi dengan sifat beliau, orang tetap suka. Orang tetap mengaku teh. Kalau untuk akhlak, beliau orang terbaik. Diakui oleh orang. Cuman manarimo yang beliau sampaikan, yo ndak orang. Kalau awak, disayangkan urang kadang sebagian awak dalam menyampaikan agamo, kadang dengan bahasa yang amuah batangka, amuah urang sakik ati gara-gara awak manyampaikan agamo. Ado lo urang kadang setelah nyampaikan agamo ko, bakarusakan lo inyo leh. Seharusnya dengan menyampaikan agamo ko, ado kebaikan. Berarti awak belum mengamalkan sifat dalam berdakwah. Ado namonyo sifat dai. Sifat dai. Kalau ndak salah, kalau disusun oleh para ulama tu, ado sifat dai tu 13. Sifat dai. Sifat bagi orang yang menyampaikan agamo. Bagi ustaz se? Ndak. Bagi siapa pun, orang tuo kah, menyampaikan agamo dan semacamnya. Bagi ustaz-ustaz kah, mubaligh kah, ado, harus ado sifat tu. Tapi kito caliak ka ayatnyo yang sangat populer, tu surat Al-Asr, wal asri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Demi masa. Innal insan, sesungguhnya manusia itu, lafi, sungguh di dalam, khusrin, kerugian. Sungguh manusia itu di dalam kerugian. Illalladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Nan paliang baruntuang di dunia ko sia? Urang bariman. Tapi masih rugikah? Masih. Tu sia yang baruntuang ni? Wa amilus salihat. Orang beriman yang beramal saleh. Orang beriman yang beramal saleh masih rugikah? Masih. Wa tawasau bil haq. Kalau mereka tidak saling menasihati dengan kebenaran, saling menyampaikan agamo, saling menasihati. Nah, orang yang lah menasihati dengan agamo ko pun masih rugi. Kalau nyo tidak, wa tawasau bis sabr. Saling menasihati dengan kesabaran. Siko poinnyo tawasau bil haq, dengan kebenaran, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Tawasau, asal katanyo wasiyah, wasiat. Arti wasiat, Bapak Ibu, ambo ingin magiah nasihat, itu satu. Ambo ingin berwasiat, beda ndak? Apa bedanyo? Ambo ingin bawasiatkan kalian sadonyo ko, ha, kecek urang gaeknyo. O nak, ayah ka bawasiat ka kalian. Nak, ayah ka bagiah nasehat ka kalian. Apa bedanyo? Wasiat dilaksanakan setelah orang meninggal. Bahasonyo wasiat ko adalah awak ka maningga, kan betul? Kan ka maningga namonyo wasiat tu. Ditulis wasiat sebelum meninggal. Kalau nasihat secara umum. Nah, di siko, ketiko menyampaikan kebenaran, tawasau, saling. Makna tawasau tu saling. Saling baa? Memberi wasiat. A raso yang ado di situ, ko raso lai. Biasonyo urang kalau magiah nasihat, nan tabayang dinyo urang yang diagiah nasihat ka maningga. Eh, kok mati lah no beko ko, ibo wak dinyo, kan gitu. Ndak diagiah tahu nyo ko, ibo wak dinyo, kok mati nyo beko. Kok maningga nyo beko, kecek awak. Sebenarnya wasiat, urang tu ka maningga atau awak ka maningga tu dulu? Awak. Nah, magiah nasihat ka urang yang benar itu, perasaannyo bukan urang ka maningga. Deh, kok maningga ambo beko. Tah lai ka tasampaian di ambo iko itu indak lai. Kata. Itu satu. Kaduo, mangecek ka maningga ko, biasonyo urang bangih-bangih atau nangih? Nah, itu dulu. Awak ka maningga ko parasaan. Deh nak, tah lai ka panjang umua apak atau indak lai. Ah, tu mangecek sudah tu bangih atau nangih? Jo ibo ati. Tu baru wasiat tu. Orang yang magiah nasihat, sifat duo ko harus ado dinyo. Ah tu, yang pertamo, perasaan inyo ka maningga. Ndak urang tu doh. Awak apa kok sakik ati wak? Dek pangan awak, inyo nan ka maningga, ndak awak doh. Sifat ko ndak ado doh awak. Tabaliak doh awak. Kan wasiat. Tabayang nak, mati beko masuak narako, ha, wak nunjuak urang. Ha, ko salah ko. Jan urang tu nan dibayangan. Bayangkan awak yang ka maningga. Deh, kok maningga ambo beko, ndak tasampaian di ambo doh. Sia lo nan ka manoan anak ko lai? Sia lo ka manoan kawan ko lai? Awak tu manyampaiannyo kaduo jo, iyo jo sabana sapanuah ati. Iyo jo ati mangecek tu. Ndak jo emosi doh. Iyo ka mati namonyo tu jo ibo ati ngecek. Kiro-kiro manuruik Bapak Ibu, hasilnyo beda ndak? Dampak. Ko dampak tu ka hati awak. Ah, ikolah sifat Nabi dalam berdakwah. Makonyo, baa kok Nabi tu ketiko dicela urang, diberangi urang, bahkan dihino urang dalam berdakwah beliau tu, maksudnyo, ndak berang beliau. Karano nan beliau bayangkan diri beliau. Berwasiatnyo. Dan yang katigo, berwasiat ko, poinnya adalah, ketiko menyampaikan wasiat, seseorang itu sangat berharap agar itu dilaksanakan. Kan itu maksud wasiat. Ko jan sampai indak kalian karajoan ko, ah. Ko wasiat bana dari apak jo amak. Wasiat ko, iyo sabana harus dikarajoan. Kok dapek iyo dikarajoan, jan sampai indak, ndak. Babahayo kalau tidak dikarajoan. Orang yang berdakwah, nyo sangat berharap iko ko amuah urang ko ngarajoan. Tu sifat. Awak kadang manghibur hati. Ah, kecek ati awak, anjalai lai sampaian. Namuah ni ndak, tasarah. Tu ndak sifat seorang dai doh. Awak kan menghibur hati awak sabananyo. Tapi itu ndak batua doh. Ah, tu. Jaleh lai sampaian. Kalau urang berwasiat, kiro-kiro mano itu? Ndak. Urang berwasiat ko rusuahnyo, baa urang amuah mangarajoan nan dikecek tu. Kalau ndak amuah urang baa, rusuahnyo. Kok dapek iyo karajoan dek urang tu. Manasihati masalah salat kah, masalah, kalau ka anak nak cok, salat, masalah taat, masalah takwa. Ah, iko sana ado dek awak tigo ko di awak dulu, ah. Elok ati wak dinyo sudah tu. Wak berdakwah, elok ati wak dinyo. Wak sampaian agamo, tambah awak nan elok. Ado lo urang berdakwah ko urang elok, nan atinyo ndak tambah elok doh. Karano apo? Sifat tawasau, wasiat ko ndak ado. Wasiat tu sifatnyo, apo partamo tadi? Awak nan ka maningga. Jadi, Bapak Ibu, kalau ado ka magiah nasihat ka anak, atau ka kawan, atau ka sia, sabalun mangecek tu, bayangan dulu, "Ko ambo tah ka iduik sudah, ko tah indak?" Ah, tu dulu. Tu latihan dulu, eh. Kok iyo sampai umua ambo sampai bisuak, bisuak salah kecekan. Kok indak lo gudu. Tu bayangan mati lai. Kok iyo maningga awak gudu yo. Ah, tu lah mano barubah ati tu. Kok tibo malaikat mauik beko. Bayang-bayangan samo itu dulu, latihan dulu. Alah tabayang awak nan ka mati. Aleh. Ah, manyampaian jo ibo ati. Nah, iyo awak ka mati nah, nah. Ah. Mangeceknyo beda lo tu. Jo perasaan. Ndak usah lah disampaian. Kok iyo panjang umua ama, beko, panjang lo carito ni, beko kan. Inyo-inyo lo nan rusuah sudah tu, beko. Tapi minimal raso tu harus ado. Awak ka maningga, jo ibo ati, dan sangat berharap iko ko amuahnyo ngarajoan. Ah, Nabi model tu. Makna dari tawasau. Banyak ayat dalam Al-Quran, Allah yang menghibur Nabi. Seperti kita caliak dalam surek Al-Ghasyiyah, misalnya. Ayat 21. Ayat 21. Fadzakkir, maka berilah peringatan. beri peringatan, "Innama anta mudzakkir." Karena sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, adalah anta mudzakkir. Engkau seorang pemberi peringatan. Lasta alaihim bimusaitir. Dan engkau bukanlah orang yang berkuasa atas mereka. Iko perkataan Allah ka Nabi, "Wahai Muhammad, agiah selah peringatan engkau, karano engkau tu hanya seorang pemberi." A makasuiknyo, Nabi tu kalau urang ndak amuah ngarajoan, rusuah baliau. Rusuah baliau, kok ndak karajoan, ndak amuah urang ko, rusuah baliau. Sehingga dikatakan dek Allah, "Lasta alaihim bimusaitir." Kamu ndak berkuasa atas mereka. Jaleh sampaian selah. Nan manghibur Nabi sia? Allah. Artinyo dari luar, perkataan ko dari luar, ndak dari diri sendiri. Katiko awak mangatakan itu dari diri awak sendiri, itu salah. Atau, jaleh sampaian salah. Kamu nak indak, tasarah. Ha, tu bahasa salah tu. Seorang dai ndak model itu doh. Katiko manyampaian agamo, ndak model itu doh. Rusuah wak urang tu ndak amuah tu. Rusuah wak anak ko ndak amuah, beko dihibur dek urang lain. Jaleh wak, jaleh engkau kan manyampaian, kalau basampaian kan alah. Kecek urang. Ndak kecek awak surang doh. Ah, koko lah ado ndak urang nan pernah manghibur awak dengan kata-kata itu? Dek rusuah, yo, namonyo urang ka maningga, oke. Ndak dikarajoan di urang wasiat awak tadi tu. Dihiburnyo di urang. Ah, sia namonyo? Ah, yo, Pak Cong lah. Pak Cong, jan sadiah na lai, Pak Cong. Iko na, ambo rusuah na kini aja, Pak Cong. Lah nangih lah. Pak Cong tu cuman magiah nasihat sano, Pak Cong. Untuak urang tu, Pak Cong ndak bisa gai bakawaso doh. Magiah nasihat. Iyo tu lah rusuah, Pak. Ah, tu batua tu. Tapi urang nan magiah nasihat. Nabi dek rusuah tu, Allah hibur. Agiah salah paringatan, "Innama anta mudzakkir." Sesungguhnya engkau hanya pemberi peringatan. "Lasta alaihim bimusaitir." Dan kamu ndak berkuasa atas mereka. Urang lain. Awak alun mangecek, lah awak hibur ati awak surang. Ah, ko salah. Ah, jaleh sampaian salah dulu. Amuah ni ko indak, tasarah. Ah, tu ndak batua caro dakwah. Awak harus punyo raso iyo rusuah awak. Baa urang ko iyo ndak amuah ndak no. Dari awal. Lah disampaian rusuah lo awak, kok ndak dikarajoannyo. Kerisauan. Ah, itulah makonyo acok Nabi manangih tangah malam. Dek ado itu. Apo namonyo? Mamikian awak kah? Memikirkan umat. Lah bara poinnyo tu? Tigo dari sifat berdakwah. Pertama tadi, rasoan nan ka maningga tu awak. Ndak inyo doh. Kaduo, dek ka maningga tu jo saparasaan ibo ati ngecek. Katigo, sangat berharap, rusuah awak, baa ndak no urang ko amuah mangarajoan awak sampaian. Tu. Kita lanjutkan dengan surat Asy-Syu'ara. ayat 3, halaman 367. 367. Tasim mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Itulah ayat-ayat Al-Quran yang jelas. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Boleh jadi engkau, Muhammad, akan membinasakan dirimu dengan kesedihan karena mereka, penduduk Mekah, tidak beriman. Caliak artinyo, liak. Boleh jadi atau bisa jadi engkau, wahai Muhammad, akan membinasakan dirimu dengan kesedihan karena mereka tidak beriman. Nabi sallallahu alaihi wasallam, katiko urang tu ndak muah bariman, a sifat beliau, ternyato Nabi ko manyalahan dirinyo. Katiko urang tu ndak muah, misal manasihati istri, misalnyo, urang rumah, bako kareh nan, bako anu nan, ndak muah, atau anak, atau kawan, atau dunsanak, atau urang kampuang, ndak muahnyo. Nabi tu nan disalahannyo sia? Dirinyo. Seolah-olah Nabi ko katiko manyampaian agamo, urang tu ndak muah. A cek Nabi, "Dialah salah ambo yo. Alah kurang ambo yo. Ko ndak amuah no doh. Oh, mungkin kok caro panyampaian ambo nan kurang elok. Bisuak datang ilo baliak. Ah, jo elok-elok nan ngecek." Ndak jo amuah urang tu. "Dialah salah ambo yo. Kok ndak amuah jo urang ko. Mungkin jo manangih ngecek jo no, lai ndak no ko yo." Sampai Nabi, nangih lo Nabi ngecek ka urang. Ndak jo amuah, "Dialah salah ambo yo." Ah, mungkin mau oleh-oleh lah misalnyo. Ah, dibaok lah oleh-oleh lu ka datang kan. Baok. Baok oleh-oleh lai. Ndak jo amuah doh. "Dialah salah ambo yo." Nabi tu mah itu. "Alah salah ambo. Alah salah ambo." Ditegur dek Allah. Bisa jadi itu membunuh dirimu. Kesedihan tu membunuh dirimu karena mereka tidak mau beriman. Jadi Nabi tu kalau berdakwah nan disalahannyo sia? Dirinyo. Nan paling murah karajo ah? Manyalahan urang. Awak maajak urang ka musajik, ndak muah no. Ah, kecek sudah. Itulah khatamallahu ala qulubihim. Sia lo nan mangecek khatamallahu ala. Lah tutuik no dek Allah ati no. Eh, baik lo ni tahu lo ah. Lah tutuik ati no. Atau bahasa-bahasa kareh no, no, Ustaz. Cubo tu ati no. Di ma lo tahu? Mungkin caro awak ndak pandai. Bali napel gak sakilo jak nak ka musajik, mungkin amuahnyo sudah tu. Maka caro nan salah si awak. Katiko awak berdakwah, manyampaian agamo nan salah tu awak, mako nan elok sia? Awak. Tapi katiko awak manyampaian agamo, awak acok manunjuak urang. Tu sasek. Tu tunjuak-tunjuak sajo lah. Ah, awak tambah buruak dinyo. Awak tukang tunjuak urang ka juo. Tukang manyalah-nyalahan urang, tukang manyasek-nyasekan urang. Nan ati awak tambah buruak sudah. Makonyo katiko awak manyampaian agamo, katiko urang tu ndak amuah, awak ancaliak ereng lai. Ha, tu gaya lai tu. Kalau ndak amuah urang tu, ancaliak ereng lai. Manyapo gai urang tu, Ndak sapangajian juo. Tu akibat yang timbul. Dek a, sifat ko ndak awak pakai doh. Mancaliak urang nan ndak taat, sakik ati lai. Ko ambo nan salah. Ambo nan salah, ndak ambo sampaian ka inyo. Lai basampaian, mungkin caro ambo nan alun masuak ka inyo. Mungkin, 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 mungkin. Nan salah si awak juo. Datang urang lain manghibur. Nan batua tu sia? Urang juo nan manghibur, ndak awak surang doh. Datang urang lain manghibur. Eh, jan sampai mode itu nah. Nan engkau manyampaian lah batua. Indak ambo nan salah. Indak, engkau lah batua. Mungkin nyo alun dapek hidayah. Kecek urang. Ndak kecek awak doh. Awak kan manghibur, acok manghibur diri kini ko. Diri sendiri kan. Lah lai cubo, ko lai tak cubo, ko lah dicubo. Ndak mah ka baa lai. Kecek awak. Seharusnya kata-kata itu dari orang. Tapi nan awak, yo rusuah jo tadi, rusuah jo tadi. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau ndak ado sifat tu di awak, ndak tambah elok awak dinyo lah. Ati ko tambah, ado urang setelah baraja agamo, kareh ati ko lai. Bangih se mancaliak urang. Ah, tu tandonyo sifat dalam manyampaian agamo ndak awak pakai. Nan tabayang di awak urang nan ka mati, nan tabayang di awak urang nan salah, tu akibat. Nabi, beliau suko marayah ka diri, tu bahaso awak. Alah nan kurang di ambo yo. Sehinggo ditegur dek Allah. Dek talampau ibo ati Nabi ko, talampau sadiah. Bisa-bisa tu mambunuh dirimu, hai Muhammad. Karena mereka tidak mau beriman. Kita caliak surah At-Taubah. 128. Halaman 207, ayat 128. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat Nabi itu, Allah agiah tahu ka awak. Perasaan Nabi tu. Hati Nabi. Pikiran Nabi. A nan dipikian Nabi tu. Diagiah tahu dek Allah. Azizun alaihi ma anittum. Sangat berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Sangat berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Itu perasaan Nabi. Diagiah tahu dek Allah. Nabi ko rusuah urang. Paibo ati yo, rusuah yo. Katiko urang ko indak amuah manarimo agamo, ko tarhadap urang nan indak amuah, nan indak taat, Nabi ko rusuah, barek di Nabi tu. Katiko urang tu indak amuah manarimo yang disampaian Nabi, sangat berat terasa olehnya penderitaanmu. Iko kalau ndak amuah nyo ngarajoan ko, Masuak narako nyo sudah ko. Ah, Nabi nan rusuah dinyo sudah tu. Mato Nabi nan ndak muah lalok dinyo. Nabi itu sifat. Ko ndak dibuek-buek ko doh. Ndak amuah urang tu disampaian, baliau nan rusuah. Urang nan disampaian ko dek ndak ngarati, yo galak-galak sajo. Nah, Nabi nan rusuah mancaliaknyo. Sangat berat. Kalau lah sangat berat tu, azizun. Azizun tu kan pakai tanwin situ. Yo sabana barek di baliau. Ya Allah, indak amuahnyo. Disampaian, "Ya Allah, ndak amuah. Ndak amuah, ya Allah." Barek di Nabi. Tabayang urang ko ka kanai siksa di narako tu. Ndak talok di Nabi. Rusuah baliau tu. Takuik Nabi ko urang ko ka masuak narako. Sabana takuik Nabi ko urang ko akan jatuh kepada kesesatan. Rusuah cameh baliau. Baliau nan sabana cameh. Itu sifat. Awak batunjuak-tunjuak urang masuak narako, kan bahayo karajo awak tu. Ndak mau masuak narako. Bantuak-bantuak manyua-nyua urang ka narako awak ujuang. Nabi takuik na baliau. Urang ko sampai ka susah. Apo lai ka susah di akhirat. Susah di dunia sa takuik baliau. Apo lai urang ko ka susah di akhirat. Dek awak dek manyampaian jo bangih, ndak jo ibo ati tadi deh. Ujuangnyo beda memang efeknyo setelah manyampaian. Kini ka tarimo ka indak, tasarah. Ha, tu ujuangnyo. Nan jaleh, utang kami manyampaian. Kan itu efek dari sifat ndak bapakai. Nabi ndak ado istilah kato-kato, "Kini ka amuah kalian ndak enti." Ndak ado Nabi pernah ngecek macam itu. Kalau mau di awak tu lah gaya Nabi, ndak wah. Alah banyak urang ko masuak narako tu. Nabi ko yo sampai maningga urang tu, ndak ka baranti baliau mandoakan urang tu. Rusuah baliau mancaliak. Kalau iduik jo nyo baru, bausaho jo baliau, bausaho jo baliau. Ba urang ko nak salamaik. Sia musuah Nabi paliang barek, nan paliang kurang aja? Abdullah bin Ubay bin Salul. Urang munafik. Urang lah tahu sabaliknyo urang munafik. Nah, Nabi ko tetap jo berharapnyo benar-benar mau beriman. Itu sifat. Dek lah iduik jo baru, berharap jo baliau. Urang ko yo amuah jo bariman andaknyo. Sabana bariman. Sampailah maningga na Abdullah bin Ubay, salat baliau. Baliau doakan di ateh kubua sampai ditegur dek Allah, "Jangan." Baru baranti. Dek awak iduik jo urang no, baru lah awak tunjuak nyo masuak narako. Ha, kan bahayo karajo. Nabi lah maningga urang ni, doa no jo Nabi, ba urang ko nak salamaik. Di nak salamaik. Didoakan jo baru lah maningga nyo tu. Ah, sifat ko, ko yo barek maambiak sifat. Ka sia tu, ka urang nan ndak taat. Ka urang ndak taat model itu sifat. Ka urang yang beriman baa? Tunggu, kita lanjut dulu. Harisun alaikum. Sangat menginginkan keimanan di antara kalian. Itu sifat beliau, sangat ingin orang tu beriman. Bil mu'minin, terhadap orang beriman. Raufur Rahim. Masya Allah. Bil mu'minin, terhadap orang beriman, baa Nabi tu? Rauf. Rauf tarjemah. Kalau Rahim, penyayang. Kalau Rauf, nah, kalau di siko penyantun, Ibu. Berarti lah lupo kaji Asmaul Husna sari mah. Rauf. Rauf tu kasih sayang yang ko isi galeh ko ah, kan sakiko ko nyo. Kini diisi malimbak-limbak kalua namonyo. Balimpah-limpah. Mancaliak urang nan ndak taat, ba parasaan Nabi tadi? Ibo, sayang. Mancaliak urang bariman, oh, balimpah-limpah kasih sayang. Itu yang rauf. Ka urang bariman, yo sabana sayang Nabi. Ka urang nan durako, rusuah baliau. Awak kadang sasamo bariman caliak ereng, awak alo caronyo tu. Urang bariman ko, ko ndaknyo yo balimpah-limpah. Balimpah-limpah kasih sayang. Kasih ka urang bariman. Ka urang durako sa Nabi lai ibo mancaliak. Apo lai mancaliak urang bariman deh. Ndak tangguang sayang nah Nabi tu ka urang yang beriman. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makonyo ayat, "Qul hadhihi sabili ad'u ilallah." Katakanlah, "Inilah jalanku, aku menyeru kepada Allah, mengajak kepada Allah." Co a kiro-kiro kalimat nan di siko secara ilmu bahasa Arabnyo mangganjia? Co, co. "Qul hadhihi sabili." A nan mangganjia bahaso Arab di sini? Kalau sabili ko sabil, seharusnyo kata-katanyo hadza sabili. Bukan hadhihi. Kalau hadza ko kan muzakkar, untuak laki-laki. Tapi hadhihi untuak muannas, perempuan. Sifat laki-laki apo? Tegas, keras, jaleh-jaleh. Sifat padusi apo? Jo kareh ndak muah doh. Ngaliuiknyo. Muah patahnyo. Kalau perempuan bah, bakusuak-kusuak kapalo no. Ha. Kalau kusuak kapalo no, lamah tulang no lain. Cubolah bangi-bangi ibu-ibu tu, kusuak sa kapalo. Ah, masalah. Ah, lunak sakali tu. Hadhihi sabili. Aku mangajak, ad'u ilallah, kepada Allah. Artinyo apo? Jo sifat kelembutan, mako bisa awak maajak urang ka Allah. Tu kecek urang. Kalau jo sifat hadza sabili, apo jaleh-jaleh? Buka kulik tampak isi, badangkang-dangkang se isi no. Itu laki-laki namonyo. Bisakah model itu? Bisa aja. Tapi efeknyo ndak samo. Dengan kelembutan mendatangkan efek kasih sayang. Dia jo lembuik. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kelembutan beliau dalam menyampaikan agama itulah, mengajak orang kepada Allah itulah, jo lembut tadilah, urang tu namuah. Jadi mulai kini, jan wak mancaliak urang dalam kacomato nyo salah. Kini baraja awak kacomato awak, ambo salah. Alah nan kurang di ambo yo. Baa kok ndak amuah urang kampuang ambo, baa kok ndak amuah dunsanak ambo, baa kok ndak amuah anak ambo, baa kok ndak amuah urang gaek ambo. Alah nan kurang di ambo. Kalau amuah awak mah itu elok ado. Wak paeloki caro ko, dipaelok jo, dipalunak jo, dipalunak jo. Dipalunak jo, dipalunak jo. Kadang maaf, ado urang tuo mangadu, "Dulu anak ko sopan nan, Ustaz. Sajak ikuik mangaji ko, kasa kecek. Ha, kan bahayo. Baa kok sudah mangaji kareh-kareh se lai. Kareh se nu kini. Mungkin caro anak ko sabananyo, awak ndak bisa manyalah urang gaek. Yo mungkin sudah ngaji ngecek kareh-kareh se sudah tu lai. Jo lembut. Saharusnyo awak mangaji ko tambah lembut. Jo urang gaek tambah lembut, tambah lembut. Kan hadzihi sabili. Dengan kelembutan. Cubolah urang mangaji ko tambah lembutnyo ngecek. Samo sanang urang. Baa kok urang ndak muah dek tambah kareh nampak tu. Kelembutan ko lah yang mambuat orang tertarik. Abu Sufyan bangih nanyo jo Nabi. Parang dalam perang Uhud, samo pemimpin Nabi Muhammad, pemimpin Islam, Abu Sufyan, pemimpin kafir. Tapi minantu Abu Sufyan ko sia? Kalau ka maambiak minantu, Nabi minantunyo, Ummu Habibah kan. Kalau mancari minantu, sia nan elok eh? Anak baraliah dia, Nabi Muhammad lah nan elok. Kalau masalah akhlak, ndak ado pilihan kecuali ka Nabi. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tu kiro-kiro sifat dalam berdakwah yang dalam Al-Quran ya. Tawasau, tawasau tu ada tadi, berwasiat, mengingat awak yang ka maningga, kemudian dengan perasaan ibo ati mangecek tu, kemudian dengan berharap urang tu benar-benar mau melakukan, kemudian mau menyalahkan diri. Ketiko berdakwah urang ndak amuah, salahan diri awak. Dan ketiko itu awak sabana rusuah, urang ko baa nyo nak amuah. Dan terhadap orang beriman berlimpah-limpah kasih sayang. Ko urang beriman ko ndaknyo balimpah-limpah sayang awak. Nyo lah ka surau jo. Nyo lah ka masajik jo. Cuman kok, anu, kok senteng di bilai. Nyo namonyo manusia tu ndak ado nan sampurno, ado kurangnyo. Yo, kok kurangnyo ditukuak, sentengnyo di bilai. Kalau adonyo kurang pas di siko, agiah tahu. Tapi bukan gara-gara ado kekurangannyo awak setelah tu bermusuhan jo nyo, tu bahayo tu. Mungkin itulah Bapak Ibu, ada yang ka batanyo? Misalkan, Ustaz, ada tetangga tamu ka masajik, sadalam mano tanggung jawab terhadap itu, Ustaz? Ado tetangga ko barek tanyo no kaya. Ado tetangga ndak amuah ka masajik. Ndak amuah salat ka masajik. Sampai ma kewajiban awak ka itu, tanggung jawab awak. Kalau dipakai ilimu tadi, yo rusuah. Tando rusuah ko ah. Pertamo, tando rusuah tu didatangi. Yo rusuah awak. Datang ko, Bapak Ibu, ndak carito sumbayang dulu doh. Ha, ko bacaro lo, ko caro lah kan. Peloki caro. Tibo-tibo lah maajak ka masajik, takajuiknyo. Ha, baok kok goreng pisang lo, katan goreng. Amo tota di rumah. Ota-ota lamak salu. Eh, ambiak ati no lu, PDKT lu. PDKT ko caronyo kan ditunjuak Nabi. Ketiko sahabat datang, ketiko Nabi sampai Madinah, datang sahabat menemui Nabi, "Ya Rasulullah, apo amalan terbaik?" Kecek Nabi, "At'imut ta'am, afsus salam, tebarkan salam." Tebarkan salam. Basobok jo nyo, bah. Ucapkan salam. Nampakkan wajah manis. Ya kan? Nampakkan awak sanang ka inyo. Ndak banci mancaliaknyo. Walaupun ndak ka masajik, nampakkan wajah awak tetap bersahabat jo inyo. Lah sanang urang tu mancaliak awak tu, alai. "Eh, Pak Haji tu yo senyum nah tiok sobok jo awak yo manis bana," ceknyo. Ah, kan lah dah. Tu lai, wa at'imut ta'am, beri makan. Ajaknyo makan, atau sobok di kadai bayian makannyo, atau bali katan goreng makan wak ka rumahnyo. Ota-ota sanang makan sano. Ndak ado carito-carito gai doh. Tu. Wa shallu wan nasu niyam. Dan salat katiko urang sadang lalok, tangah malam, doa. Doakan. Ha, ko baliak aja. Awak lo mandoa, "Ya Allah, nyo alun ka musajik, ya Allah. Agiah no hidayah, ya Allah." Ah, beko inyo, kalau lah awak doa, inyo se mintak surang. "Pak Ji, di ma ngaji, Pak Ji?" "Awak ngaji di Abu Hurairah." "Buliah awak sato, cek, Pak Ji?" Ah, jadi, ya. Ah, itu kalau lah dapek ati, nah. Tapi kalau indak, mancaliak sasobok, mancaliak ereng, kan? Ha. Jangguik ni panjang ko. Cuma mancaliak urang, mancaliak ereng, takuik urang. "Pak Haji tu ngeri lo wajahnyo," kan. Alah, takuik urang jo, Pak. Di tahapan itu, cek Nabi. Tebar salam dengan wajah yang bagus. Betul, eh? Beri makan. Ah, tu doakannyo tangah malam. Maajak tu saketek. Pangaji, Wak. Karano urang awak ko kalau diajai bana, ndak amuah doh. Nak ajak salayang sajo. Tapi tigo tahap tadi, ko ndak. Wajah, sudah wajah ndak manis, minum kariang lo. Ah, ceramah panjang. Ah, ko bahayo. Alah lameh urang tu. Tapi kalau atinyo lah dapek, paruiknyo lah kanyang, ka ma se diajak amuah se nyo tu. Itulah kiro-kiro. Mungkin tu, Bapak Ibu. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.